Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Êđê Đê dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, alum kâo kơ diih mđrăm mbĭt ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei mâo kŏ Klei Bi Mguôp Dưi Lŏ Wĭt Msĕ Êlâo, čiăng dưi ƀuh snei: Lŏ wĭt kơ Khua Yang leh anăn bi kmhal hŏng Ñu čiăng kơ Ñu dưi pap brei klei soh, amâo lŏ mâo ênă êlan mkăn ôh čiăng dưi lŏ mâo klei bi mguôp hŏng Ñu. Klei hriăm mă mơ̆ng trăn Klei Aê Diê Blŭ, Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 10, mơ̆ng êlan 1 truh kơ êlan 11. Hlăk anăn Yêhôwa lač kơ kâo, Brei ih krah dua pŏk mdhă boh tâo msĕ si dŏ êlâo, leh anăn đĭ hriê kơ kâo ti dlông čư̆, leh anăn ngă sa boh hip kyâo. Kâo srăng čih ti mdhă anăn klei blŭ kâo čih leh êlâo ih bi mčah leh, leh anăn brei ih dưm digơ̆ hlăm hip. Snăn kâo ngă hip hŏng kyâo akasi, leh anăn krah dua pŏk mdhă boh tâo msĕ si dŏ êlâo, leh anăn đĭ ti čư̆ djă dua pŏk mdhă anăn. Yêhôwa čih mdhă anăn msĕ si klei čih tal êlâo, 10 mta klei bhiăn mtă Yêhôwa blŭ leh kơ diih ti dlông čư̆ mơ̆ng krah pui ti hruê bi kƀĭn. Leh anăn ñu brei mdhă anăn kơ kâo. Kâo wir wĭt trŭn mơ̆ng čư̆ leh anăn dưm mdhă anăn hlăm hip kâo ngă leh, leh anăn digơ̆ ăt dôk tinăn tui si Yêhôwa mtă leh kơ kâo. Phung ƀuôn sang Israel đuĕ nao mơ̆ng Bêrôt Bênê-Jakan truh kơ Môsêra. Tinăn Y-Arôn djiê leh anăn arăng dơr ñu. Anak êkei ñu, Y-Êlêasar, djă bruă khua ngă yang hrô anôk ñu. Mơ̆ng anôk anăn diñu đuĕ nao kơ Gutgôda, leh anăn mơ̆ng Gutgôda truh kơ Jôtbata, ala čar mâo lu hnoh êa. Hlăk anăn Yêhôwa pioh brei găp djuê Y-Lêwi čiăng kkung hip klei bi mguôp Yêhôwa, čiăng dôk ti anăp Yêhôwa, čiăng mă bruă kơ ñu leh anăn čiăng hơêč hmưi hlăm anăn ñu truh ti hruê anei. Kyuanăn phung Lêwi amâo mâo sa kdrêč lăn amâodah ngăn dưn mbĭt hŏng phung ayŏng adei diñu ôh. Yêhôwa jing ngăn dưn diñu, tui si Yêhôwa Aê Diê ih ƀuăn kơ diñu. Kâo dôk ti dlông čư̆ 40 hruê leh anăn 40 mlam msĕ si tal êlâo, leh anăn Yêhôwa ăt hmư̆ kâo tal anăn mơh. Yêhôwa amâo čiăng bi rai diih ôh. Yêhôwa lač kơ kâo, Kgŭ bĕ, đuĕ nao bĕ ti anăp phung ƀuôn sang, čiăng kơ diñu dưi mŭt mă mbha ala čar kâo kat asei leh kơ phung aê diñu đưm čiăng brei kơ diñu. Êlan kliăng kơ klei hriăm hruê anei hlăm hdruôm hră Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 10 êlan 4: Yêhôwa čih ti mdhă anăn msĕ si klei čih tal êlâo, 10 mta klei mtă Yêhôwa blŭ leh kơ diih ti dlông čư̆ mơ̆ng krah pui ti hruê bi kƀĭn, leh anăn ñu brei mdhă anăn kơ kâo. Klei êmuh ksiêm mĭn: Ya klei Aê Diê mtă kơ Y-Môis brei ñu ngă? Klei anăn si čang hmăng kơ klei bi mguôp ti krah Aê Diê hŏng phung ƀuôn sang Israel? Ya klei čiăng lač kơ klei Aê Diê iêu Y-Môis brei ăt lŏ jing khua kiă kriê phung ƀuôn sang Ñu mŭt mă mbha lăn Aê Diê ƀuăn? Ya klei drei kreh ngă hlăk klei bi mguôp drei hŏng Aê Diê dlưh rai kyua klei ngă soh? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, trăn Klei Aê Diê Blŭ anei lŏ čuê hŏng kdrêč čih kơ phung aê aduôn ƀuôn sang Israel ngă soh kkuh kơ rup yang êmô tuh hŏng mah hlăm kdrêč 9. Hlăk dua pŏk mdhă boh tâo čih klei bhiăn tal êlâo Y-Môis bi mčah hlăm hdruôm hră Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 9 êlan 17, snăn klei bi mguôp ti krah Aê Diê hŏng phung ƀuôn sang Israel ăt dôk ti anăp mbah troh êlam klei dlưh rai mơh. Snăn yơh bruă Khua Yang mtă kơ Y-Môis đĭ čư̆ brei lŏ mă tŭ dua pŏk mdhă boh tâo mkăn, čiăng mblang kơ klei bi mguôp ti krah Aê Diê hŏng phung ƀuôn sang Ñu dưi lŏ wĭt msĕ êlâo leh mơh. Klei bi mguôp dưi lŏ wĭt msĕ êlâo găn hŏng dŭm klei truh msĕ snei. Êlâo hĭn, Jing dua pŏk mdhă boh tâo tal anei ăt msĕ tal êlâo mơh, ăt mơ̆ng kngan Aê Diê pô mơh čih 10 mta klei mtă mtrŭn mtô kơ phung ƀuôn sang Ñu. Leh anăn, Aê Diê mtă mtăn kơ Y-Môis ngă thiăm sa boh hip, anăn jing Hip Klei Bi Mguôp pioh dưm dua pŏk mdhă boh tâo hlăm anăn. Hip Klei Bi Mguôp bi hmô kơ klei Aê Diê dôk mbĭt ti krah phung ƀuôn sang Ñu. Ti knhal tuč, hlăm êlan 11, Aê Diê ăt dôk lač kơ Y-Môis brei ăt lŏ kiă kriê atăt phung ƀuôn sang Israel mŭt mă bha lăn čar Aê Diê ƀuăn mơh. Snăn, phung ƀuôn sang Aê Diê kluôm dhuôm mâo klei dưi lŏ wĭt msĕ êlâo, lŏ wĭt jing phung ƀuôn sang bi mguôp hŏng Aê Diê msĕ ênuk đưm. Dưi lač, kyua hŏng klei pap leh anăn klei Aê Diê pap brei klei soh, snăn klei bi mguôp ti krah Aê Diê hŏng phung ƀuôn sang Ñu dưi lŏ wĭt msĕ êlâo. Lu phung đăo mĭndah kyua klei soh ñu pô prŏng đei, snăn Aê Diê amâo dưi pap brei ôh, amâodah amâo dưi tŭ sa čô mnuih soh jhat msĕ si pô. Kyuadah mĭn msĕ snăn yơh, lu mnuih weh đuĕ kơ Aê Diê leh anăn kơ Phung Sang Aê Diê, lui hĕ klei bi kƀĭn, amâodah ăt nao kkuh mpŭ ti Sang Aê Diê mơh ƀiădah hrui hriêt asei pô, hlăm klei hêñ mlâo kyua klei soh. Brei drei hdơr, amâo mâo ôh sa mta klei soh prŏng đei tơl klei pap Aê Diê amâo dưi bi mdlưh hĕ. Tơdah drei sĭt kmhal kơ klei soh pô, êran nao bĕ kơ Khua Yang, snăn klei pap Ñu adôk pioh kơ drei. Klei pap Ñu srăng lŏ bi wĭt msĕ êlâo klei bi mguôp dlưh rai leh ti krah drei hŏng Khua Yang. Snăn yơh, hlei hlăm phung drei mâo klei bi mguôp dlưh rai leh hŏng Khua Yang kyua klei soh, brei hŏng ai tiê jhŏng nao kơ jhưng mtao klei pap Ñu, Ñu lŏ bi wĭt msĕ si êlâo klei bi mguôp ti krah Ñu hŏng drei. Snăn kơh, kyua hŏng klei pap Khua Yang, drei dưi lŏ wĭt jing phung ƀuôn sang bi mguôp hŏng Ñu leh anăn dôk hdĭp mâo Khua Yang dôk mbĭt. Ti mmông anei drei wah lač mđrăm mbĭt. Ơ Khua Yang, bi mni kơ Ih kyua klei pap Ih pioh kơ kâo. Akâo Ih brei kâo thâo kmhal kơ klei soh, ngă bi mdlưh rai leh klei bi mguôp ti krah kâo hŏng Khua Yang, čiăng kơ hŏng klei pap Ih kâo dưi lŏ wĭt jing msĕ êlâo, dưi dôk hdĭp hlăm klei bi mguôp hŏng Ih. Amen. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, si ngă drei mâo mơ̆ klei soh ngă bi dlưh rai leh klei bi mguôp ti krah drei hŏng Khua Yang, čiăng kơ Khua Yang pap brei? Kmhal kơ klei soh kâo pô, lŏ wĭt čiăng mă tŭ klei khăp Ama, bi mguôp hŏng Ih msĕ êlâo, klei pap Ih yơh brei leh kơ kâo. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hluê ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.